Мин Ғәлиева Регина, Вилайәт ҡалаһы Йәнүбай Хаматов исемендәге башҡорт гимназияһының 8-нсе синыф уҡыусыһымын. Урал батыр эпосын тулыһынса ятланым. Борон, борон, борондан кеше малар килмәгән, килеп аяҡ баҫмаған. Ул тирәлә ҡоро ер барлығын һис кем белмәгән. Дүрт яғын диңгеҙ уратҡан булған ти бер урын. Унда булған ти борон Йәнбирҙе тигән ҡарт менән Йәнбикә тигән бер ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға шул урында юл асыҡ. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ ҡайҙан бында килеүен, ата-әсә, ер-һыуы ҡайҙа тороп ҡалыуын үҙҙәре лә онотҡан ти. Икәүҙән икәү шул ерҙән башлап ғүмер иткән. Тора бара ул икәү ике улы булып киткән ти. Шүлегән булған олоһо, Урал булған кесе, бүтән кеше күрмәйенсә, тик йәшәгәндер ти. Донъя маҙар йыймаған, ҡашығаяҡ тотмаған, ҡаҙан аҫып, ҡамыр баҫып улар донъя көтмәгән. Ауырыу-һыҙлау күрмәгән, үлем барын белмәгән, барлыҡ нәмәгә үлем үҙебеҙ тип һанаған. Һунарҙа ат менмәгән, ҡулға һаҙаҡ тотмаған, менәренә арыҫланды, балығына сыртанды, ҡашҡа сөйгән шаҡарҙы ҡан һурырға һөйлөктө, үҙ эштәре яһаған. Бик борондан булғанмы, Йәнбирҙе үҙе ҡылғанмы, бара тора шул ерҙә яңа булып киткәнме? Йыртҡыс йәнлек тотто ниһә, йәнлек иркәк булды ниһә, эреле-бисәле икәүһе башын сәйнәп ашаған. Шүлегән менән Уралға, эте менән арыҫланға, шоңҡар менән суртанға бүтән һанын ташлаған. Йыртҡыс йәнлекте тотһа, йәнлек ырғасы булһа, иреле-бисәле икәүһе йөрәгенә һайлаған. Үлән емшәргән тотһа, ҡара һөйөк ҡаҙаған, һөйлөгөнән һурҙырып ҡанды һыуын яған. Бала үҫеп еткәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы, баш йөрәкте ашауҙан, һыуына ҡан эсеүҙән уландарҙы тыйғандар, һис ярабай тигәндәр. Ай үҫәһе, көн үҫеп, балалары ит белер. Шүлгәненә 12, Уралына 10 тулып, берәүһе арыҫлан менән тип, берәүһе шоңҡар сөйәм тип, маҙағына тейгән һуң ике улына Йәнбирҙе төшөндөрөп биргән ти. Икегеҙ ҙә баламһыҙ, күҙебеҙ ҙә ҡарамһыҙ, теше сағыҙ үтмәгән, быуынығыҙ ҡатмаған, ҡулға суҡмар тоторға, ҡошҡа шоңҡар сөйөргә, әле арыҫлан менергә миҙгелегеҙ етмәгән. Мине бирһәм ашағыҙ, мин ҡушҡанды эшләгеҙ, күнегергә һыпайға ана болан менегеҙ, сыйырсыҡтың тубына Яғылбайҙы сөйөгөҙ, ҡабырсаҡҡа тултырған ҡанан ауыҙ тартығыҙ. Үҙемә оҡшаған ерҙе һөйләп ишеттерәм. Ай, егетем, ярҙам ит, шул булмаһын үҙемә. Ҡаҡҡаның улымын, Зәрҡүм тигән егетмен. Ярҙамына ҡарыуға мин дә ярҙам итермен. Юлымда юлдаш бул тиһәң, юлыңа бергә китермен. Уны емерген һораһаң, һарайыма барырһың, теләгәнсә алырһың, ҡунаҡ булып ҡалырһың, тип Уралға әйткән ти. Һис тә ҡарау ҡалмаған, бер йәнгә лә теймәгән. Ҡан эсмәҫтәй боланды минең дошман ишегә асмараным баҡырҙы. Миңә һөйлә сереңе, миңә әйт һин барыны. Миңә бүләк кәрәкмәй, миңә һарай кәрәкмәй. Мин сыҡҡанмын илемдән ҡотҡарырға кешене, ғәйепһеҙ булған ишене, яуыз дошман үлемдән. Ай, егетем, әйтәйем, бөтә серҙе һөйләйем. Беҙгә яҡын бер илдә, ҡоштар торған бер илдә Самраҡ тигән батша бар. Шул батшаның ҡояштан тыуып үҫкән ҡыҙы бар. Мин һораным, бирмәне, һин йылан тип ҡыҙы ла мине тартып килмәне. Мин атама йылындым, көнөм кисә ялбарҙым, атай, шуны ал тинем. Һис булмаһа иленә утлы яуын ас тинем. Бөгөн ауға сыҡ тине, йыланды өткәй тине. 12 тарбаҡ мөгөҙлө болан табып ей тине. Шуны ятһаң, донъяла төрлө төҫкә керерһең, хәүеф белмәй йөрөрһөң. Кешеләрҙең һылыуы бер ир егет булырһың. Самрауҙың бер ҡыҙын үҙең һайлап алырһың. Тигәс, ауға сыҡҡайным, боланды ла йотҡайным. Инде хәлем ҡалманы, ауыҙыма кипләнгән мөгөҙө һис һынманы. Егет, мине хур итмә, бер изгелек ит, егет, миңә ярҙам ит, егет. Атама бергә барайыҡ, ни теләһәң алайыҡ. Атамдан байлыҡ һорама, донъяла һылыу ҡыҙ бирер тип, унан алаланма. Һарай тулы мал бирер, унан алаланма. Ынйы мәрйен барыны атам түгел алдыңа, унан алаланма. Аҙаҡ сиктә атайым. Ынйыға мәрйен һөймәгән, байлыҡҡа баш эймәгән, ай һылыу ҡыҙ тимәгән. Ишетеп тә, күреп тә, нисә йылдар йөрөп тә, һис берәүҙе күрмәнем, бирер нәмәм ҡалманы. Инде үҙеңә туҡтаным. Егет, әйтсе теләгең, ҙур эшеңә бүләгем. Телгә һиңә атайым, алдан әйтеп ҡуяйым. Аждаһа тунын һал тирһен, ҡош телене сығарып, ауыҙыма бир тирһен. Атам һине ҡурҡыта, ташҡа төкөрөп күрһәтер, ташты һыуҙай ҡанатыр. Әгәр тауға төкөрһә, тауы иреп һыу булыр. Ағып барыр шул саҡта бер үҙәнгә йыйылыр. Осо сиге күренмәҫ, ялтыраған күл булыр. Унан ҡурҡма һин, һаман телен һора һин. Атам телен үпкән һуң, күңеле йомшап киткән һуң. Ни һорайһың бүләккә, тип һиңә ҡарап әйткән һуң. Берегеү илдә батшаның яҡшылыҡҡа яҡшылыҡ ҡылыр өсөн беләһең. Үҙ һөйгәне ни булһа, шуны миңә бирәһең. Тигәс, ынйы башлы таяғын бирһә, шуны алырһың. Ул таяҡтың даны шул. Һыуға төшһәң, батмаҫһың, утҡа инһәң, янмаҫһың. Күренмәҫкә теләһәң, һис бер йән дә күренмәҫ. Дошман һине эҙләһә, бер ҡасан да таба алмаҫ. Тейеп Зәрҡүм ялбарғас, Урал мөгөҙө һындырған. Йылан боланды йотҡас, шундуҡ бер егет булған. Уйламаҫтан, нитмәҫтән, берәүһен үк итмәҫтән. Бер һыҙғырыу ишетеп, Зәрҡүмдең йөҙө шул саҡ ағаранып буҙ булған. Урал ни тип һораған? Зәрҡүм бер ни әйтмәгән, унан серен йәшергән. Ә хәҙер Ағбуҙ килгән урындан һөйләп ишеттерәм. Һомай майҙан йыйған ти, Ағбуҙын саҡырған ти. Күк күкрәп, шау килеп, ерҙе дауыл ҡуптарып, тау-таш ҡая аҡтарып, бөтә йәнгә шом һалып, йондоҙ һымаҡ атылып, Ағбуҙ толпар атлығып, күктән килеп төшкән ти. Һомай һылыу алдына килеп, башын эйгән ти. Ағбуҙ шунда туҡтаған, бөтә майҙар һаҡланған, һыртына эйәр һалынған, эйәренең башына алмас ҡылыс тағылған. Эйәренең ҡашы алтын, йүгәненең башы алтын, ҡолағын беҙҙең ҡаҙаған, ялын ҡыҙға тараған, баш күләктәй танаулы, һарғаҡ танаҡаулы, ҡарсыға туштар бөйөр, еңел текә тояҡлы, ҡуян күҙле баҡырлы. Уяны ҡуш, янығы ас, муйындары бер ҡолас, ҡыйғыр, бөркөт ҡабаҡлы, текә баҫып, баш ташлап, йылҡы атлап бышҡырып, ҡолаҡтарын ҡайсылап, алан-йолан ҡараны. Елһә, ҡоштар елпенеп, артында саң уйнады. Осраған бар кешене хайран итеп, уятып. Бына шундай Аҡбуҙ, күҙ күрмәгән Аҡбуҙ. Һөйөп ҡалғас Аҡбуҙын, һаман әйткән хаҡ һүҙе. Күктә торының йондоҙҙар, батыр көтөп зарығып, кеше ҡаны булмаған батырҙарҙы ырғытып, мин һайлаған егеттең береһен ханға алманым, үҙең һайла батырым, миңә тахты бирмәнең. Бына килде батырҙар, һине көтөп ятырҙар. Батырлығын һайлапмы, матурлығын һайлапмы, үҙеңә юлдаш ҡылаһың. Һиңә иптәш йәр булыр, миңә һөйгән ир булыр. Матур миңә дан булмаҫ, өҫтөмдә йөрөргән булмаҫ. Шаулап болот ҡалҡанда, ҡойон да сыҡҡанда, күктә ҡош та оса алыр. Ҡанға ҡосһа яртыбыҙ, үҙәлдән баҫа алыр. Мин сапҡанда ел ҡубыр, таш та төкөрмәҫ. Һыу тулҡыныр, ҡайналыр, һыуҙа балыҡ ебәрмәҫ. Ҡаф тауына типһәм мин, он талҡандай юғалыр. Тирә-яҡта йән булһа, бөһө ҡайналыр. Эйәремдең ҡашында булат алмас ҡылысым, күп йыл һарған үҙ янымда ҡояшым. Бөтә донъя әҙерлек, утҡа һалһаң, иремәҫ, донъялағы берлеге йөҙө тейеп бармаҫ. Етүгеш батман ауырлыҡ күтәреп күккә сөймәгән, үҙ бармағы осонда төшөрмәҫ тотмаған кеше батыр ир булмаҫ, ҡылыс һелтәп ҡапалмаҫ. Мин сапҡанда ул батыр, миндә ултырып төҙәлмәҫ. Батыр булам тигән ир, мине алам тигән ир, көсөн шулай һынаһын. Унан мине алырға баҙнат итеп ҡараһын. Аҡбуҙ шулай тигән һуң, бары эште бергән һуң, бер ҙур тауға менгәндә, 70 батман ауырлыҡ бер ҙур ташты күтәргәндә ҡотарылған.